Kullu ma'i maghdubin alaihi. Tiap-tiap banyu urang yang dimarahi Allah. Itu wakada, bukan wakadalika. Wakada kembali kepada nang parak, nang bi'ra tah. Bi'ran naqah tah. Ke situ. Kan istisna kalau tadi illa. Nah, itu. Kada gampang ini, anu, apa, urang Hadramaut mangarang fikih langsung masuk ke tasawuf. Wa turabu tilkal amakini, wa turabu tilkal amakini, atau wa turabi tilkal amakini. Bagus wa turabi bacaannya. Atop kepada ma'i tadi. Artinya, wa yukrahu isti'malu miyahi tilkal amakin. Makruh jua mamakai tanah untuk tayamum akan tempat-tempat hijril mursalin itu tadi, ya kah? Nah, artinya nang mandustaakan, nang kada percaya lawan urang solih itu tadi, banyu sumurnya makruh kita mamakai airnya itu, tanahnya pun nang milik mereka makruh jua kita pakai untuk tayamum. Qiyasan ala ma'iha. Nah, ini kalau di Quran kadada masalah tanahnya ini. Hukumnya itu makruh kadada. Di hadis pun kadada. Ijma pun kadada, tapi kias. Di mana pintangan samaannya? Tiap-tiap kias itu raddul far'i, nah, ala aslin, ya kalo? Nah, apa lagi sambungannya? Nah, li illatin tajma'u bainahuma. Arti kias itu nang dudi disamaakan hukumnya lawan nang dahulu, illatnya sama. Nah, kalau banyu tadi untuk dipakai bersuci, tanah kawa dipakai untuk bersuci. Pintangan kawa dipakai bersuci, itu ngarannya nang tajma'u bainahuma. Jadi dikiasakan ke situ. Itu ngarannya kias biasa. Ya kah? Kias biasa. Faslun fil ma'il musta'mal. Habis sudah masalah banyu nang makruh kita membicarakan. Ya, baalih kepada banyu musta'mal pulang. La tasihhu taharatu bil ma'il musta'mal. Kada sah kita baistinja, udu dan mandi wajib, bahkan membersihi najis, lamun banyu nang kita pakai itu dinamai musta'mal. Karena banyu musta'mal bukan lagi mutlak. Nah, ini yang jadi kita harus wajib, kita harus wajib masalah banyu. Karena banyu ini untuk dipakai. Jadi wajib kita mengaji ilmu banyu, jangan asal banyu aja. Pakai ya sudah. Kada tahu nang ini banyunya wajib dipakai, nini banyunya sunat dipakai, nini banyunya makruh dipakai. Asal banyu aja sudah. Ini banyunya kada bulih dipakai, kada tahu. Lalu saumuran baistinja kada barasih. Pakaiannya saumuran kada suci. Dibawa sumbahyang sama lawan kada sumbahyang. Syarat sumbahyangnya kadada, suci badan, suci pakaian. Itu pang. Nang jadi panjang pambicarakan banyu nih. Lamun hakikat, makrifat, ya Allah, sudah. Paham banar sudah. Lagum syariatnya, lalu buntu ja. Kalau hakikat, bah, Nur Muhammad saalaman, perbuatan Tuhan saalaman, takdir Tuhan saalaman, rahmat Tuhan saduniaan. Kada tahu lagi ya, bah, kada tahu lagi ya. Mantap banar. Masalah banyu, luluput ai baistinja. Napa ngarannya urang tu? Fasik. Nah, oleh sebab itu, fikih ini supaya kita jangan mati fasik. Barang siapa batasawuf kada bapikih, fasik. Urang nang fasik itu kada dapat hidayah dari Allah Ta'ala. Pabila hidayah jauh nang masuk nafsu, iblis dan hantu. Ini jadi diperhatiakan nih, nang 10 tahun Rasulullah, 10 tahun Rasulullah tuh di akhir umurnya, 10 tahun akhir umur. Istilah ronde 23 ronde, maka ronde terakhir 10 ronde diisii oleh Rasulullah dengan furu', dengan ilmu fikih, termasuk aja ilmu alat tak, ya kan? Nah, jadi kita ini lamunnya panjang umur, Tuhan mentakdirakan, menjalanakan kita seperti Rasulullah, kita membaca fikih, kemudian kena lalu ilmu alat. Ya kah? Nahu, sorof, usul fikih, usul hadis. Itu dibaca kena ilmu alat itu lamunnya panjang umur. Rasulullah itu kan akhir umurnya membaca furu', masalah cabang. Kalau 13 tahun usul, artinya tauhid dan akhlak tasawuf. Cuma nang dijaga itu pang tadi. Tapi pabila sudah 13 tahun, tauhid dan tasawuf tu jadi darah daging sudah. Iya kah? Nah, itu. Ini supaya jangan fasik. Lamun kita pang habis umur di fikih lawan di ilmu alat, habis umur tauhid wan tasawuf kada tapi diperhatiakan. Wa man tafaqqaha bi ghairi tasawufin faqad tazandaqa. Siapa bafikih haja kada bahakikat, maka urang tu kafir zindik. Kafir zindik itu jahat dari kafir nang asli. Kalau kafir asli kita sudah tahu tu musuh. Tapi kalau kafir zindik ini sama kita jua. Hiih. Nah, itu urang nang cuma ilmunya zahir, kadada bailmu batin. Lamun kabatinan aja malulu, kada basyariat, fasik. Lamun batinnya kuat, syariatnya kuat, itu nang tahqiq. Nah, jadi ini nang penting, sebab ini ronde-ronde terakhir, ya, ke orang tinju nang terakhir nih. Cuma awas, jaga jangan sampai tertutup nang 13 tahun tu, jangan tertutup oleh si nang 10 tahun ini. Kena bapikih aja kena, habis tauhidnya lupa, tasawufnya lupa kena, habis. Jadi kada soh bersuci memakai banyu nang dinamai musta'mal. Apa arti musta'mal? Wa huwa ma uzila bihi mani'un. Banyu nang sudah dipakai untuk menghilangkan yang menegah sohnya pekerjaan. Napa sesuatunya itu? Ya, min raf'i hadasin, daripada maangkat hukumnya urang bahadas. Raf'i hadas artinya raf'i hukmi hadasin. Babuang mudhaf di situ. Urang nang bahadas nitu hukumnya kada boleh menjapai Quran, ya kah? Ya kalo? Ya kalo? Nah, lalu kecuali baudu. Baudu lawan banyu musta'mal, taangkat kah hadasnya nitu? Kada, tetap urang tu berhadas. Walau hadasa sabiyun, jadi lamunnya sudah kita telah maangkat hadas dengan basuhan nang nitu, maka banyu nitu ngarannya nang bakas marangkatakan hadas, banyu nitu tadi nang dipakai marangkatakan hadas tadi, itu musta'mal. Nah, jadi apabila kita mandi wajib, menurut Nabi, Nabi itu mandi baik wajib atau sunat, mandi sembilan. Dan nang didahuluakan sidin membasuh kapala lawan panggulu. Cot kapala lawan panggulu, lalu disapu lawan tangan lawan pangguluakan sakali sudah. Cibuk pulang sagayung, basuh pulang kapala lawan panggulu, digosok pulang dua. Basuh pulang kapala lawan panggulu tiga kali. Hanyar nang di sebelah kanan ne, muka dan belakang, tiga kali jua pulang dikusuk. Hanyar sebelah kiri tiga kali jua, muka, belakang, gusuk. Sakali hanyar. Buliki pulang kepala tiga kali. Di sini sebelah kanan tiga kali, kiri tiga kali, dua kali sudah. Nah, basuh pulang kepala tiga kali, sini pulang tiga kali, nganalnya mandi sambilan. Nang kaya itu Rasulullah mandi, wajib atau sunat? Nah, pahatian sidin nang mamandii nini Allah Ta'ala, lamun unda tetap mati, nang itu tah. Masa urang nang mati mandi sorongonan? Apa hayat Tuhan hilang? Hah? Oh, Tuhan hayat ja, unda hidup jua. Apa tauhidus sifat kadada? Ya kan? Nah, jadi waktu mandi tadi, kayakinan di hati, Tuhan nang mamandii aku. Itu kadada hurufnya dan kadada suaranya. Di hati itu tidak ada bahuruf. Lamun bahuruf, Tuhan mamandii unda. Ada huruf di hati, itu ngarannya bacaan hati. Bukan parasaan. Nang ngaran parasaan itu tidak ada huruf lagi, baik di muntung maupun di hati. Itu nang ngaran zauk. Ini perbedaan antara kata hati dengan zauk. Ini perlu kita tahu perbedaan. Jadi kena nang ngaran hakikat niat itu apakah kata-kata hati atau kata lidah ataukah parasaan hati nang ngaran niat. Situ kita tahu nang ngaran artinya napa, nang ngaran imbias lawan hadisun nafsi, perbedaannya itu tadi. Kalau Guru Bangil anyak banar perbedaan antara hadis nafsi dengan apa? Dengan imbias tu. Sampai sidin menulis tu, nah, bulatan, kemudian lalu alif. Alif tu ya alif, Allahu Akbar tah. Apabila sudah a, itu simpun sudah, qasad, ta'arud, itu simpun di dalamnya. Asal urang sudah tahu bahwa nang cagar digawi ini sumbahyang dan rukunnya sakian. Lalu hati membaca saja ku sumbahyang, itu ngarannya hadisun nafsi, bukan nang sabujurnya niat. Tapi apakah hadisun nafsi itu membatalkan kepada sumbahyang? Tidak. Cuma nang salahnya hadisun nafsi disambat napa? Niat. Nah, ini nang luputnya nang bakalahiannya lalu. Sabaharian sudah ini badaur, apang mun mangaji kada lawan nang ahlinya, mah tadapat lawan nang tuha nang ahlinya, habis masalah nitu. Nya manggunakan utak sarongan-sarongan, nang ini manggunakan utak, nang ini manggunakan mamaham kitabnya nitu jua, masing-masing utak gunakan, makanan kada sama, jadi pahaman kada sama. Baurang nih makannya nih nang masin kurang, nang ini banyak nang masin, nang pamburingisan siapa? Nang pamasin jua. Jadi mamaham kitab tu lain-lain. Oleh sebab itu kan guru nini baca kitab nitu jua, guru nini baca kitab itu. Tapi urang mandangar lain. Parasa nang ini manis. Apabila guru nitu membaca manis parasanya, pandangar talinganya. Apabila guru nitu membaca hambar. Kanapa? Kalau di sini jua nah, nang kada tapi katuju uyah lawan katuju uyah. Minta kullu kalamin baraza wa alaihi kiswatul qalbi alladzi minhu baraza, ujar Hikam. Jadi kita maambil fikih nang karangan urang Hadramaut. Sebab man arada sirral ahmadi fa alaihi bi Hadramaut. Siapa handak rahasianya Ahmad, ambil Hadramaut. Nah, itu. Ambil Hadramaut. Kisahnya, walamma hamma sallallahu alaihi wasallam an yuhajir ila Hadramaut. Rasulullah itu ada kepingin waktu sidin itu diusir oleh kulawarga sendiri, dibekot oleh kulawarga sendiri. Ada mancita handak pindah ke Hadramaut aja sudah. Nah, cita-cita Nabi ini dikabulakan Tuhan dengan cucu sidin, Sayyidi Ahmad bin Isa. pindah ke sana. Nah, Ahmad bin Isa ini pindah mambawa harta saling banyakan amas. Lawan kawal kada banyak, kada sampai 10 kawal nang tulak. Di Hadramaut waktu nitu samunyaan urangnya tasarampak benci, marah lawan zuriat Rasulullah. Maka nang baampat balima bapitu nini dikirim ka kayah situ, ka sarang musuh nitu. Nah, karena sidin ni sudah memang izin dari datunya Rasulullah, nah, ternyata berhasil. Lalu timbul Ahli Sunnah wal Jamaah. Di dalam sejarah menunjukkan hijrahnya Sayyidi Ahmad itu dari Basrah ke Hadramaut, karena di Basrah dimasuki golongan Syiah dan Syiah menunggangi cucunya Rasulullah. Kalau sudah cucunya Rasulullah ditunggangi oleh Syiah ini, urang lawan cucu Rasulullah barataan mencium tangan, barataan menurut apa ujar sidin. Sampai hadis Nabi itu ada, "An-nasu taba'un li Quraisyin." Manusia ini mengikut bagaimana Quraisy. Pabila Quraisy ka kanan, barataan umpat ka kanan. Pabila ja ka kiri, umpat ka kiri. Pabila bahanu ka kanan, bahanu ka kiri. Kaitu jua urang barataan. Itu jadi disebut sayyid. Artinya, ini adalah tukang supir. Kamana inya membelokakan, barataan panumpang ka situ. Ini resikonya urang jadi sayyid, urang jadi syarifah nih. Matinya di silsilah itu kan, apabila diulahakan silsilah itu ada nasihat di situ. Ada nasihat terhadap si nang bisi silsilah nang halus ini, ada nasihat situ. Supaya sesuai itu artinya, sebab ini urang mau tidak mau sudah urang disuruh pang menghormati. Nah, karena ditungganginya oleh si nang ini tadi, ya kah, diulahnya onta, ditunggangnya, lalu sidin kada tahan lagi, habis cagarnya Ahli Sunnah nih. Pindah sidin ke Hadramaut. Nah, karena sidin inilah nang jadi Ahli Sunnah tetap. Di Baninah rusak sudah. Di Baninah rusak sudah, di Baninah rusak. Di Basrah rusak, Baghdad rusak sudah. Itu sejarahnya mun ikam handak tahu. Nah, coba baca anu kitab karangan anu Ahmad Asyilli, kitab tuh. Masra'ir Rawi ngarannya. Sejarahnya ada di situ. Perjuangan urang bahari kada gampang sidin. Sampai ke sana ya ne nukar tanah dulu sidin. Beberapa hektar nukar tanah, tanah didahulukan. Hanyar membangun musala. Seperti sebagaimana Rasulullah pindah ke Madinah mendahuluakan baulah masjid. Ya kah? Masjid Quba kah? Ya kah? Ya kalo? Nah, la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yaumin. Paham kah? Nah, asalnya masjid nitu kada baatap-atapan dan kada batawing-tawingan. Cuma punggur kurma dipasang ampat buncu, diumumakan ini masjid. Batasnya, batas tanah masjid. Nah, pabila batas tanah itu tanah masjid, batasnya itu masuk masjid sudah itu. Walaupun bangunannya separuh aja. Jangan dianggap nang ngaran masjid itu bangunannya aja, nang halaman itu kada masuk, rahbahnya itu masuk masjid jua, hukumnya sama lawan masjid. Semalam sudah, ingatkah waktu membaca Sulamut Taufik, sudah masalah itu. Pendaur di Martapura semalam itu. Matan halus banar kitabnya. Sulamut Taufik nang jarang urang, jarang talihati ya, bisi gin jarang. Karangan Hadramaut jua matannya nitu. Nang mansarahakan Banari Nawawi Bantan. Jadi imbah baulah masjid di situ sidin hanyar baulah rumah ya. Situ aja nih. Lalu gawian baapa sidin itu duit tadi? Bamasakan. Bah, siapa aja mun cagar gugur bamakanan, nang kanyang gin katuju, apalagi nang lapar. Lalu banyak bisi kawan. Nah, ini bi anfusikum, bi amwalikum, duit kontong. Bi amwalikum tu duit kontong. Wa anfusikum, awak sorang. Seperti Rasulullah nang kaya itu. Sampai di Madinah tu ya ne, kadada lagi Yahudi bisi tanah. Inya Yahudi ni perlu duit. Nabi tukar tanahnya, jadinya jual banar lawan Nabi tanah. Sahingga Yahudi kada bisi tanah lagi. Cuma sadikitannya bisi tanah, ngarannya Khaybar. Jadi di Khaybar itu khusus non muslim. Tidak ada orang Islam di Khaybar. Di Taibah, ya Madinah nih, khusus orang muslim, tidak ada orang apa? Non muslim. Dengan adanya perpisahan, tidak bercampur, aman, tidak ada perang ugama. Ini sejarah nih. Bah, lamunnya tacampur ikam, sedikit banyaknya mesti ada tasinggul. Nang sejarah nang nyata aja nih, sejarah madani nih, masyarakat madani nih. Walau hadasa sobiyun la yumayyizu bina'an ala istirati tuhrihi li sihhati tawaf bihi wal mu'tamad. Lamun berhadas si kananak nang balum mumayyiz. Mumayyiz itu artinya babasuh, bahera, bakamih, makan, balum bisa serongonan lagi. Itu kada mumayyiz dah. Nang ngaran mumayyiz, basuh, bahera, bakamih serongonan bisa. Makan serongonan bisa. Itu ngarannya mumayyiz sudah. Biar kada bisa mamais. Nah, nya ada orang membaca kitab anu Malayu. Ya, kisah mamais. Jadi ada nang umur 60 kada bisa mamais. Jadi balum mamais katanya orang itu, jadi kada wajib orang tu sembahyang. Balum bisa mamais. Ada pondokan anum ja mamais, pintar banar mangangan waluh. Membaca mamais, urang mumayyiz. Sama lawan bapabal dibacanya bi Abdullah, nah iya am. Lamun berhadas kananak nang balum mumayyiz, iya kah? Bina'an ala istirati tuhrihi li sihhati tawaf bihi wal mu'tamad. Nah, itu. Walaupun artinya hadasnya kanak-kanak nang balum mumayyiz, karena berlaku atas mensyaratakan sucinya jua si kananak nitu untuk sah tawafnya, iya kah? Artinya si kananak nang halus nitu, kalu inya handak baapa, maangkat hadasnya itu harus dengan banyu nang mutlak jua. Wa huwal mu'tamad. Nah, artinya ada kaul daif tak? Iya kah? Iya kalo? Nah, itu. Apa jadi ada mu'tamad, ada daif? Mintu dah. Kalu di fikih nang mu'tamad itu kawa disiarakan. Disiarakan tu kawa nang mu'tamad. Nang daif itu gasan sorongan aja, jangan babawaan urang. Nah, kaya urang nang puasa jua tah malihat bulan, buka malihat bulan, itu mu'tamad. Mu'tamad tah. Dan malihat bulan itu model bahari, kada bakacamata, apalagi bateropong. Ujarnya ngarannya mata tilanjang. Mintu, lamun bakapal di laut, bawa teropong, bakacamata pulang. Jam sabuting, nah, sangu jam. Nang ngaran magrib tu kan bukuan matahari tinggalam. Ini buntut matahari tatinggal. Buntutnya, buntut matahari itu tatinggal. Dikiranya buntut ini iya bulan. Kada tahu di buntut. Lalu timbul ai bulan artinya naik saksi ya. Nah, oleh sebab itu kantor agama ini harus alim urangnya bujur-bujur. Kawa membedakan nang itu buntut, nang ini matahari, nang ini bulan minta. Lamun tidak bisa mataharinya nih masih tertinggal buntutnya, padahakannya bulan, padahal buntut matahari. Gurup aja balum lagi, apalagi timbul bulan. Nang muktamadnya itu adalah melihat bulan dengan mata telanjang. Ya kan? Sesudah melihat ini pulang, saksinya diterima oleh kodi. Ya kalo? Ya kah? Nah, nang maumumakannya itu kodi. Nang lain dari kodi kada berhak maumumakan. Artinya lamun lain pada kodi lalu maumumakan, jangan diasi. Itu. Ini putusan Nahdlatul Ulama nih. Guru Saman Jalil empat kali umpat dalam putusan ini. Waktu sidin asik-asiknya di Nahdlatul Ulama bahari. Ya, nang sidin menangis banar keadaan-keadaan nang sekarang ini, Guru Saman Jalil menangis banar sidin. Pahabisannya masalah ini, jar Guru Saman Jalil, mintu aja sudah saya kita, saya kita, mun akur jua pang jar lawan pian jar. Artinya, pabila Menteri Agama maumumakan, iya tah sudah, mintu aja sudah. Salah bujurnya inya batanggung jawab, apa rasanya jar? Jarku akur. Nah, habis ya. Nah, itu pahabisan sidin tak. Pahabisan pender sidin itu patikaman ya ke urang main kuntau tu. Sebab sidin ini manggah sudah, artinya merasa-rasa jua nah kena mun aku mati maambil nang jumlahnya aja sudah supaya si murid ini jangan bingung. Paham lah? Lamun kalender, tahu kah kalender? Almanak. Hah? Itu samunyaan kira-kira. Oleh sebab itu almanak itu balainan. Almanak NU nang di Jakarta lain pada NU Martapura, sama ja NU jua. Jadi Menteri Agama bingung, Harmoko bingung, nang mana nang bujur? Inya sama ja kira-kira. Nah, Guru Saman Jalilnya pang, aku takuni pian ini kan ahli banar palak nomor dua seluruh Indonesia, bukan Indofood. Itu mie. Ujar sidin, aku umpat sumu li ru'yatih wa aftiru ru'yatih aja. Aku umpat pender Nabi itu aja. Kada mamakai ilmu nang ada di kaya aku ini. Nah, namun sudah nang ahli palak kah kada mamakai ilmu palaknya, kembali kepada hadis jua. Nah, kenapa kita murid sidin ini? Apalagi murid sidin ini kada sampat belajar palak, cuma kapalakan. Tapi sudah nah. Nah, ini nang ngalih nih. Nang balum masanya tampil, jar Gus Dur sudah tampil. Lalu kadada kesatuan persatuan lagi ya kita, sesama kita aja sudah kada bersatu sudah, badauran, papadaan nih. Kalau Guru Saman Jalil, Guru Saman Mulia, man jar sidin, tanggal 1 nih. Ini tanggal 1 bulan Ramadan nih, tanggal 1. 21, 21 Ramadan likuran. Man, datang Guru Saman Jalil. Nyawa pabila bahari raya, unda umpat nyawa aja. Nah, itu. Boleh kalau orang nang ahli palak, ya kalau baucap aku hari anu, kita nang mandangar maumpati boleh kada? Boleh kada? Tapi sidinnya kada boleh maumumakan. Unda hari anu umpati unda, kada boleh. Itu khusus gasan sidin aja. Tapi kalau urang handak umpat lawan sidin, silakan. Sidinnya jangan babawaan. Ini kaul nang daif diumumakan. La ilaha illallah. Lalu Tuhan marah. Nah, lamun sudah Tuhan marah, rasai dong. Mintuha aja munnya sarik sudah kita kada tukarakan sidin madu asli lagi. Apalagi Allah Ta'ala. Sudah zaman ini di ikam buka aja kitab, bapuluh-puluh bigi kitab madakan zaman ini, ujar sidin nang mangarang nih, zaman innalillah. Apalagi nang bahari itu tuh madakan zaman ini zaman innalillah sudah. Wa huwal mu'tamad, jadi nang mu'tamad aja ya kah? Ujar arwah julak bahari nang mu'tamad itu sidin kokoh. Piruhuti ja kada bataan pagat. Mangatahui mu'tamad wan kadanya urang bahari kasap barataan, tahulah. Kalau cara kita pang kasap. Gitu urang bah. Nang ngaran musta'mal ni lah kada boleh dipakai untuk basuci. Ahmad bin Hambal tu baucap, "Alhamdulillah," sidin, "aku dibukakan Tuhan rahasianya." Kanapa musta'mal tu kada bisa dipakai untuk basuci? Aku melihat musta'mal tu hirang dan babau karena bakas dosa nang di muha kita tadi. Nah, cucuk aja lawan hadis. Pabila kita basuh muha, dosa guguran nang di mata, guguran nang di hidung, ya kalo, guguran nang di pipi, ya kalo. Nah, sidin melihat, nah, sidin kada nang inggan mendengar hadis saja. Sidin melihat, sidin nang dasar bujur-bujur babau di sidin musta'mal tu. Madai lah, kada sah dibawa lagi bapak basuci. Ahmad bin Hambal. Wa izalati khubusin. Ya kah, khubsin, khub. Banya tu mati. Lamun banya dibarisi, maknanya hantu. Lamun banya mati, maknanya najis. Jauh banar kalo antara baris lawan mati lawan hidup. Pabilanya hidup, jadinya hantu. Bila mati, jadinya napa? Najis. Nang kita bicarakan di sini urusan najis, kadada urusan hantu. Wa izalati khubsin. Nah, itu. Dan ataf kapada min raf'i hadasin nang di atas tadi. Nah, baciri di bawah waw, ini di bawah waw lah baciri, nah. Bahalang barisnya. Bahalang. Di bawah raf'i baciri, artinya ka situ atafnya. Ataf leh, ya. Ataf leh, ya. Nah, ya, ka situ atafnya ta. Jadi min raf'i hadasin wa min izalati khubsin. Artinya bakas banyu tu dipakai mahilangakan najis. Walau ma'fuwan anhu, walau keadaan najis tadi najis nang dimaafakan, tetap hukumnya banyu tu musta'mal. Wa kadza ma la raf'a fihi, demikian jua banyu nang tidak maangkatakan hukum hadas padanya. Mana misalnya? Katuhri daimil hadasi, seperti bersucinya urang nang senantiasa hadasnya kaluar. Kan urang nang senantiasa hadas kaluar nitu, nah, ngarannya salisil, urang tu salisil. Ini salisil nang bahasa Arab, lamun salisil nang bahasa anu tu obat panau. Nah, salisil, salisil itu ada tiga, salisil dam, artinya terus-terusan darah kaluar. Ada salisil baul, artinya kamih kada tiis. Ada salisil rih, pangantutan, tang pina repot-repot ja. Nah, itu lantaran ya ucus tahandap. Nah, itu. Atawa urangnya kah pamakan tu gumbili terus. Kupi nang dikinum, kupinya babuat pulang lawan napa? Ha? Napa nang rajin mangaluarakan angin tah? Napa nang rajin dibanam dulu tah, hanyar ditumbuk binian? Kidaung. Nah, kidaung. Napa ada pos-pos? Di mana aja nitu? Di langgar pos-pos jua. Nah, jadi kalau urang nang salisil dam, salisil baul, salisil rih nini, inya itu pertama dulu masuk waktu. Ya kah? Ya kah handak sumbahyang asar, tak masukakan dulu waktu dengan yakin. Supaya yakin masuk waktu, dilabihi daripada hitungan palak. Guru Kasyful Anwar manyusun buat daerah Banjar dan sekitarnya. Dohor jam 4, jam 12 liwat 4. Ya kah? Nah, 4 menit itu adalah mayakinakan. Mayakinakan bahwasanya memang zawal samsu. Artinya matahari memang sudah mereng sudah. Kalau matahari balum mereng, cagat. Nah, cagat bujur matahari tu, cagat bujur kita andak nang tu nah. Benda napakah? Ambayangnya itu mangulilingi si benda ini, bakuliling tu nah bulat. Itu ngarannya dhillul istiwa. Baluman zohor kita. Nah, kena si nang di sini tu hilang ambayangnya, bakamarinya ka bujur masyrik situ nah. Ya kah? Sedikit. Pokoknya apabila hilang nang di sini lawan nang kiri kanannya bakumpul di sini sedikit, itu zawal ngarannya. Artinya matahari sudah nyoblah sini nah. Nah, artinya sudah gelincir matahari. Jadi diukur lawan jam nang asalnya pas tadi istiwa, diukur jam 12 dulu. Pahamlah? Sampai artinya di sini dhillnya 12 4 menit, ya tetap 12 14 itu zohor. Nah, zohor inilah patokan jam nang bagus. Mun jam nang kada bagus gitu, nang pukul 12, inya pukul setengah 9 aja. Bari kuncang-kuncang jalan. Biar rolek. Itu ngarannya rolek mauk. Ini nang ahlinya jua pulang nang menunggu anunya, jidar tadi. Mun nang menunggu jidar ni urang kada tahu jua. Apalagi kacamatanya sudah anu, minnya rusak. Setengah 12 sudah jawal jua. Nah, ini kita nih, kita pahamlah. Dan Quran menunjukakan masalah membangun masjid. Fi buyutin adzinallahu an turfa'a. Tuhan menyuruh masjid itu tinggi bangunannya. Nah, sekarang kita maulah masjid nang kaya rumah randah, lalu humap ai. Rumah aja 4 meter antara lantai dengan apa? Palapon. Masjid tinggi lagi. Nah, supaya ujar urang wahini anggun. Wa yuzkara fihasmuh, dan di situ terbunyi nama Allah. Kada lamun tanah jawab masalah stop MPR. Itu nang ditakunakan dalam masjid. Berdosa semuanyaan, karena sumpah malaikat barataan. Nang paham nitu pada menangis lagi kada kawa babunyi lagi nah. Kada patut di masjid diadakan kaitu, kada patut. Mun di pendopo, ayulah situ. Mun di masjid jangan. Napa? Garing lalu nang tahu urusannya nih, garing jadinya. Ketahuan urang jadinya lalu bungul barataan. Nya ada jua di hadis jar teh, Asyratus Sa'ah ngaran kitabnya. Wa turfa'u aswatul fasaqah fil masajid. Tandanya kiamat kena nang bapander di masjid dah urangnya fasik. Suara urang fasik nang terdengar di masjid-masjid. Masajid tu jamak. Termasuk aja hatibnya, apanya semuanya. Mun urang tu mencari barang di masjid, unda kehilangan sandal di masjid, doakan barang mudahan jangan dapat, minta. Ya lah, ini sudah kita memulai nih. Tulis saja nang anu tu, si anu sekian, si anu sekian untuk semua umat Muhammad 10 rupiah. Tulis saja, andak pasang di belakang situ nah, capalakan mun handak melihat di atas situ nah. Oh ya, duit dalam masjid. Mapa tia nang tuha-tuha nah, kurus dah awak mikirakan. Tumatan zaman guru anu sudah jar kadada menagur-nagur, sidin kada kawa menagur, mun ditagur diboikotnya. Hah, paham lah? Nah, duit masjid tapulang itu kalo, simpani cagar bangunan. Ya kalo, jangan diulah modal cagar nukar intan nang ganal, jamrud, merah. Ujungannya diambil, modalnya bulikakan. Kita mamulai sudah. Babnya apa? Khutbah aja jangan panjang-panjang daripada sumbahyangnya bid'ah. Hah. Maaciakan handak nang pendek itu majalah nang dibaca. Isinya urang tahu barataan, menyuruh takwa itu aja barataan, tahu barataan, biar bahasa Arab urang tahu aja, mesti nyuruh takwa nah jar urang, tahu aja urang barataan sudah. Apalagi nang mendangar ngini kan ada nang tuha sidin ya kalo, pinggang sakit ya kalo, ada nang tuntung makan handak banar bahera. Nah, ada nang handak banar bakamih ya kalo. Nah, mun kalalawasan nang vaksina, daksina jar guru jari. Guru jari bari. Supaya sidin tu sambil, tapi sidin lucu lah. Jadi urang sampai kada paham nang sidin ni mamadahi kada paham, saking lucunya guru jari. Mun urang kan baca Quran, ya kalo, termasuk aja kasetnya ta, jangan bapender kita tu mendangarakan. Ansitu, fa iza quri'al Quran, fa ansitu, apa? Fastami'u lahu wa ansitu la'allakum, nah, turhamun. Ya, nang zaman nang amit bahari, amit putih ta. Ya kah? Zaman Husin Kadri bahari ta. Ya kah? Inya masjid itu nang membangun, tahu kah ikam bahari urang Pasiangan, lah, urang Pasiangan, urang Kampung Melayu, urang Dalam Pagar, urang Tunggul Irang. Baampat ini asalnya. Jadi seharusnya panitia ini ambillah ampat kampung ini. Karaton kada umpat napa-napa sama sekali. Umpat sumbahyang aja. Nah, itu ikam ta. Jadi jangan dirampas oleh satu kampung aja. Jelas sudah pender. Sejarahnya harus tahu dulu. Rami urang bahari tu. Nah, Kampung Melayu dipegang oleh Antung-Antungan, pahabisannya Antung Saleh ta. Lalu Guru Seman jadi hatib, datang haji nih. Ujar Antung Saleh, ada usul masyarakat, Guru ai. Ini apa tadi? Tong. Khutbah supaya panjangi, supaya dipanjangi. Nah, nangtu jar Guru Seman. Panjangi sakali ja lih ai. Pas banar nyawa datang, sakali panjangi, unda ampih jadi hatib. Mintu Guru Seman. Sudah ja sidin hatibnya lain, imamnya lain, sudah kada menurut Nabi, panjang pulang khutbahnya dua kali, kada menurut Nabi. Qul wadduha pulang, alam nasyrah kada sabbihis, hal ata, tiga kali luput sudah. Am, daripada mempertahankan sunnah tah bahari urang tah. Ini bapender nih, ya manambahi musuh aja nih. Ini bapender manambahi musuh aja. Mesti ada di sini tenang, manggurak tadi hati, di utak manggurak jua. Nah. Bagus aja pang manggurak nih, tabuati kupi sedikit. Susui sedikit. Dinginakan dulu, kinum. Nah, apa? Pokoknya sigar. Nah, jadi masuk waktu dengan yakin dulu. Urang nang daimul hadas nih. Pas sudah masuk yakin dengan waktu, masuknya yakin, sudah waktu itu yakin, hanyar beberasih. Berasihi dulu darahnya, berasihi, kamihnya berasihi, ya kalo? Nah, kantutnya kada kawa pang berasihi. Angin gitu kan, dimapa kada kawa ditatak tangkap. Jadi angin tu ada tapi kada kawa dilihat. Nah, itu angin tu ada buktinya. Nah, ini ya kalo, cuma kada kawa dilihat. Ya urang bahari tu jar kisahnya ta. Diri kita ni ja unsurnya empat, ada angin, udah masuk di angin aja. Masuk di angin, oh. Dilanjur Tuhan, kada melihat urang. Angin tu malah melihat. Nah, gara-gara urang kada melihat, waktu basurungan, lepas, nah, kada dapat sapiring nasi. Bersihi dulu lima bersih, hanyar ditapali. Ya kalo? Nah, panapalnya nitu, nah itu berhubung najis babau, diminyaki harum, diharumi. Ya kalo? Diplester ya, tapi plester nang sadang aja, nang kira-kira kita kena mamacul kada kauyuhan. Ini basalang, nah mamacul basalang dirandam di minyak gas dulu, uma. Kasian, anu anggah. Mintu caranya kalau ada urang silsilah anu nang kancing anu kada lampiasnya nih, kaya itu. Lalu baudu, tes-tes aja takamih tadi ta. Baudu jadinya. Ya kan? Tes-tes aja tadi ta. Nah, ini kawa dipakai satu kali sumbayang fardu, beberapa sumbayang sunat. Itu kekuatannya. Sampai waktu maghrib. Sampaiakan dulu waktu maghrib tu yakin masuk matahari dulu. Hanyar pacul nang tadi. Basuh pulang bersih-bersih, pasang pulang nang lain. Paham kah? Hanyar baudu. Nang kaya itu masuk waktu dulu. Dan niatnya pun nawaitu istibahata shalah. Sah jaku maharusakan sumbahyang, jangan nawaitu raf'al hadas. Datang di mana maangkat hadas, hadasnya terus-terusan. Kada sah niatnya. Ujar Nabi pulang, "Fa inna ammata adzabil qabri kanat minal baul," atau kama qal. Nang kabanyakannya urang disiksa, dipukuli dalam kubur akibat kamih kada tiis. Kada medai, kamih aja kada tiis. Itu nang kabanyakan urang di kubur hahalulung dipukul. Wa Hanafiyin lam yanwi. Nah, itu. Dan pulang seperti urang mazhab Hanafi. Nah, urang mazhab Hanafi ini sama sekali kada baniatnya. Kada ada nang qasad, ta'arrud, ta'yin tu kada ada inya Hanafi ini. Lalu inya baudu, kada sing niatan, banyu nang bakas dipakainya basuhan pertama musta'mal jua. Wa ghasli mayyitin, ya kah? Banyu nang bakas terkena badan si mayat. Wa kitabiyatin, ya kah? Anu, bini-bini nang kafir ahli kitab. Nah, min haidin, daripada haidnya, artinya mandi daripada haid, ya kah? Au nipasin ya kah, mandi dari nipas. Ini urangnya kafir kitabiah nih, ya kah? Mandinya. Nah, itu. Lalu banyu nang bakas kena basuhan pertama di awaknya itu, nah itu ngarannya musta'mal. Tapi lamun inya badahulu kapala dibasuhnya darah, ya kah? Maluncat banyu nang di kapala ka dada, nang di dada nini kada musta'mal. Nang musta'mal tu nang jauh luncatannya, lintuhut, apalagi batis. Itu ada batas tuh. Walhasil fikih ini kam lah 15 buting fikih tasusun di higa awak tu nah. Sabuting masalah di kitab sini sekian, di sini tambahannya ada. Sini batambah pulang, batambah pulang, batambah pulang, kada bakatuntungan. Jadi lamun kita ini singhaja kita aku buka supaya kita ni masalah fikih jangan katuju nyalahakan. Nya fikih ini luas, kitabnya banyak. Amun sudah habis lalu kitab barataan kita miliki seluruh dunia, hanyar handak nyalahakan urang. Kita ni bisi i'anah ka kiai i'anah jua. Sabuting. 30 tahun belajar mengikuti kitab i'anah aja sabuting. Berapa buting masalah ada di situ ada. Masalah nang artinya napa? Masalah haji, tabulah ikam nang paling alim masalah haji ni urang nang mukim di Mekah atau mangaji di Mekah, alim banar masalah nitu. Nya tiap tahun batambah terus masalah haji tu. Inya nang tahu, mun kita nang 3 tahun sakali tulak nini, tapi tahu jua, jadi jangan wani mamutus-mutus sarongonan. Bingungakan jamaah jadinya. Min au nifasin litahilla lihaliliha al-muslim, supaya inya bulih disontek atau diempos oleh lakinya nang Islam. Wa nahwi majnunatin ghasalaha haliluha lidzalik. Dan seperti bini-bini nang gagilaan. Ya kah? Nah, urang gagilaan tu kan dirasuk hantu kalo. Hantu tu asalnya api kalo. Kalah lawan apanya? Lawan banyu. Nah, iya tang dimandi lawan banyu. Nah, itu ayatnya, wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Nah, mandi iya, batiupakan di banyu mandi. Munnya Tuhan mahasilakan baik aja buka hantunya, normal lah utaknya. Minta kisahnya. Lidzalika, ya kah? Lihaliliha jadi. Tapi nang mamandi ghasalaha haliluha jua lah. Nang bagusnya nang mamandi bini-bini gila ni lakinya jua. Jadi munnya mahamuk lakinya jua nang dalaur. Wa dzalika li'annahu hasala bistimali zawalul man'i min nahwi shalah. Nah, karena jar sidin hasil dengan memakainya itu hilang, artinya cegahan daripada seumpama sumbahyang. Ini dalil bahwasanya itu adalah termasuk musta'mal. Fantaqalal man'u ilaihi, habis ya. Kama annal ghasalata, bagaimana basuhan, lamma assarat fil mahal, manakala inya itu ada meninggal bakas di tempat nang kena basuh. Ta'assarat, ya kalo? Ya kalo? Jadinya ngarannya itu berhasil. Innama yu'assirul istimal fil ma'il qalil. Nah, tapi ujar sidin, nang ngaran musta'mal nang kada boleh dipakai apabila sedikit. Ya kan? Nah, ini bila bil kasir, lamun musta'mal tapi dua qollah, itu kada lagi jadi napa? Jadi musta'mal. Itu jadi suci menyucikan. Nah, dua qollah itu berapa? Hadang dulu, kena ada bicaranya. Nang dua qollah nitu. Wa huwa si kasir, al qullatani, dua qollah. Fa innahu la yu'assirul istimal fihi, habis. Bal law jumi'al musta'malu hatta balagha qullataini sara tahuran. Jikalau banyu musta'mal sedikit, sedikit, sedikit dikumpulakan, hasilnya jadi dua qollah, jadinya suci menyucikan. Jadi sugianya Banyu musta'mal itu bagi urang nang memerlukan banyu, perlu, ya kah? Jangan itu dikumpul-kumpulakan sampai dua qullah, kawa dimanfaatakan untuk memberasihi najis, baudu, mandi wajib, dan sebagainya. Nah, habis apa lagi tu nah? Ha, mita, ya kah? Nah, demikian jua artinya manusia tah musta'mal barataan, ya kah? Kumpulakan sampai 40, suci ke 40-nya. Ya kah? Iya, ujar Nabi, apabila 40 urang Islam bakumpul, saikung mustajabud dakwah. Nah, itu. Ini berapa kali 40 ni nah? Tiap-tiap napa, 40 sikung, siapa urangnya? Kada tahu, iya jar Abah Muni, sorong kada wani sarik. Busiah sorong iya, kasian urang. Nah, ini nang busiah ini nang ngarannya. Ya kalo, ya nah ada kisah semalam, ya kalo urang handak jarah kubur Nabi Solongonan, handak basuhuk nggak biasa. Dijawab leh gurunya, untung minta izin lawan guru dulu. Ujar guru, apabila musta'mal dikumpulakan dua qullah, sucinya suciakan. Paham si murid, artinya jangan nyawa Solongonan, nyawa pabila urang tarhatan babanyakannya bakajal di situ. Jadinya umpat suci manyuciakan barataan. Ya nang jar Habib Ali dalam kasidah tah. Ya kalo, Lailat Sofa, Lailat Sofa, apa tadi? As-Safa ma'ana, Lailat Sofa, apa? Qad safa ma'ana, wa nuruha bainana yuqsam. Nah, itu. Wa nuruha bainana yuqsam. Nang hadir puluhan ribu ini, ada misalnya wali kutub, ada wali mangutub, macam-macam ya. Kumpulakan berataan, nurnya itu kumpulakan jadi satu. Majelis satu dikaret sama-sama, karena nang halus dapat sama. Waktu buliknya rata dapat. Yuqsam bainana yuqsam. Nah, itu. Nah, wa dzalika li anna, kemudian lagi, wa innama yu'assiru fil qalil, namanya nah. Nah, in infasala anil udwil musta'mali fihi walau hukman. Hanya saja artinya nang sedikit tadi kada kawa dipakai, musta'mal nang sedikit, apabila ia sudah terpisah dari anggota nang dipakai banyu tadi di dalam anggota, walau pada hukumnya. Macam apa? Bi an jawaza ma'u yadihi mankibahu aw rijlihi rukbatahu. Dengan bahwasanya sudah meluncat si banyu nang di tangan ke bahu, atawa nang di bahu meluncat ke, nang di batis meluncat ke nang di rukbah, napa rukbah? Rijli rukbatahu, ya kan? Nang di batis ka apa? Ka atas napa? Lintuhut. Naam. Nah, la yadurru infisal min badanil junub illa idza kana ila mahallin la yaghlibu fihi taqadzub. Nah, iya kan? Iya kan? Nah, ini naam, pahamannya mintu kalo tadi, pabilanya maluncat mulai kapala ka batis, jauh kalo antara luncatannya. Itu musta'mal jua lah nitu nang luncat ka batis nitu. Lalu pahamannya nang kata-kata tadi kan musta'mal jua kalo, padahal kada musta'mal. Lalu dibawa kata-kata naam. Naam itu huruf istidrak. Arti istidrak, daf'u ma law yutawahhamu subutuh. Nah, itu arti istidrak. Menolak pahaman nang salah minta. Itu arti istidrak. Pandernya istilahnya naam. Lain naam nang iih nitu lain, ini naam nang istidrak. Daf'u ma law yutawahhamu subutuh. Subutuhu. Naam, la yadurrul infisalu min badanil junub illa idza kana ila mahallin la yaghlibu fil mahal at-taqadzubu ka in fasala minar ra'si ila nahwil qadam. Nah, ya kalo? Ya kalo? Ya kalo? Nah, itu nang la yadurru ta. Nah, itu. Bihilafi lahmi sadar, itu yadurru nitu. Nya parak aja, paham kah? Nah, itu. وزوحزح مما تقرر أنه لا تصح الطهارة بالمستعمل في رفع الحدث لا إزالة النجس، ولا إزالة النجس، ولا في غيرهما. فإذا أدخل المتوضئ يده اليمنى أو اليسرى أو جزءا منهما وإن قل في الماء القليل بعد غسل وجهه ثلاثا، سواء قصد التثليث أو أطلق واحدة، إن قصد ترك التثليث غيرنا. غيرنا itu kaya غير ناو، غير ناو للاضطراب. سواء أقصد غسلها tuh عن الحدث أم أطلق صار الماء مستعمل. Itu jawabannya. Apabila si urang nang baudu memasukkan tangannya kanan atau kiri atau sejuzuk dari tangan, sekalipun sedikit, memasukkan tangan ke banyu nang kada sampai 2 qullah, sesudah membasuh muhanya tiga kali. Nah, sama ada inya tu memang handak maniga kali atawa kada handak maniga kali baniat, atawa memang sekali ja basuh, walaupun inya bakosot handak kada tiga kali jua. Tapi waktu mamasukakan tangan ka gayung nang kurang isinya dari 2 qullah itu, kada baniat di hatinya tangan ini diulah gayung, kadada baniat nang kaitu. Nah, itu. Sama ada inya mangkosot akan mambasuh tangan tadi daripada hadas atau kada, maka banyu itu saemberan manjadi musta'mal. Paham kah? Ha? Nah, ini. Jadi sebagusnya tangan tadi diniatakan, artinya ganti gayung. Minta. Wa illam tampak nang nyaman banar banyunya 2 qullah ikam, apalagi labih daripada 2 qullah, nah itu laluasa. Itu kadada masalah lagi, nyaman banar sudah, mintu aja sudah. Nang paling nyaman. Berhubung di negeri Arab tu ngalih banyu, apalagi di Hadramaut ikam. Ya Allah, sampai nang 100 meter labih sumurnya, tabukannya, kada kawa lawan tangan lagi nah menarik, tapaksa makai hemar. Hemar kuliling, hanyar berapa waktunya hemar kuliling tu hanyar kawa dapat seember. Sumurnya dalam-dalam, iya nang sumur nang dalam itu halus pulang tabukannya, kan anak halus manyanguk gugur ke dalam sumur situ. Macam apa handak maangkat kan anak nitu, kadada kisah lagi, manangis ai umanya abahnya. Nah, tapaksa bakiau Habib Umar, Habib Umar Muhdar. Baluan bagalar Muhdar lagi, Umar banar aja hanyar. Ya Habib Umar, dikiau tawassul nih. Ya kah? Naik karanak nang di bawah tu naik ke atas, lalu digalar Ar-Muhdar. Nang bisa mahadirakan karanak nang di bawah bisa naik ke atas lift. Nah, itu. Nabi Muhammad bisa jua terjadi nang kaya itu. Waktu Abu Jahal gugur di sumur, tabuknya badalam, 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 bah Nabi surung tangan sidin naik kada. Nah, iya ini. Jadi urang nang mengikut Nabi kadang-kadang bisa timbul nang kaya itu. Tapi ngarannya nini maikut Nabi, iya ngarannya maunah atawa karamat. Nang kaya Nabi tadi ngarannya maujijat. Nah, maunah, karamat, maujijat, samunyaannya isinya kudrat. Jadi pabila anti maunah, anti karamat, anti mukjizat, anti kudrat, ya kafir. Nah, wa asbitan lil auliya karama wa man nafaha fambidan kalama. Ujar ahli sunnah wal jamaah. Bah jar wahini kadada lagi jar wali. Buktinya baras naik. Nah, wali kada umpat manaikakan harga baras, sidin kada. Macam-macam aja ini belelucuan urang, ya Allah. Wahini jar nang sikung pulang banyak wali jar. Wali kota, walimatul arus, wali nikah. Wa hanafiyin lam yanwi, habis. Nang ahli hisab ini banyak jua jar nang hisab rokok tuh. Macam-macam wahini pendel sudah rami banar karena bagayaan tu pang. Tu ahli hisab banar jar. Mahisab rokok. Ghaira nawin, artinya kada qasidin biqalbih lil iqtirab, bahwa Nabi. Wa illam tanfasil yaduhu anhu lintiqalil man'i ilaihi. Wa ma'a dzalika lahu an yuharrikaha fi salasan wa tahsulu sunnatut taslis. Nah, jadi lamun inya tadi berniat memang itu jadi gayung, ya kah? Boleh aja tuh, boleh aja. Kada mustakmal banyu itu. Wa lahu an yaghsila baqiyata yadihi bima fiha. Wa in sara maqturan minhu mustakmalan, boleh. Mintu pang lah. Jadi mun sudah mustakmal itu